Ibá Rohingya Vision News. Aijja 29 tarík Epril 2014, mongolbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Bormar mazé Rohingyar uore ze kissú óiye, íinoré koum hótom jenosaid tokka mainné UN e. Arkanor mamela hál goríbolla torika daháiye Vice President e. Mongdor uttore Boli Bazarot fulice edde sáat dóiyaye maijjé Rohingya buzuruk ezzonoré. Momra mazé Rohingya só zonoré hamla goijjé ektorfiya fosón ókkolé. Hóboror kúlasa. Bormar mazé Rohingya ókkoloré bout bosór fán setaiyéne tobah goijjé dé íinor babote London ijlasot Bormar babote UN or insani hókor hás numainda Mister Thomas Ojei Quintana ye Bormar mazé Rohingya ókkolor uore ze kissú goijjé íin koum hótom karwai jenosaid tokka hoi zahér goijjé. Rohingya ókkolor uore insaniyotor hílaf jurum goijjé ar jenosaid háñsa fán mocuwara gorón bicí zoruri, ziyán goríbolla ijlas ibá bicí ahám zoruri ijlas buli yó hoiyé. Hás gorí Bormat Rohingya ókkolor uore jurum goijjé dé hosúri íin koum hótom karwai jenosaidor tokka óiye buli UN edde dec bidecor mamelar hissá ada goríya somaj ókkole geilla háilla Eprilor 28 tarikot faisala goijjé dé. E halotor mazé Rohingya ókkoloré manúic gona sensas ottú inkar goijjé dé íin zoldi tiya gora foribó. Bormar mazé asé dé Rohingya musolman edde oinno musolman beggúnoré decóttar hók fuán borabor zoldi wapes diya foribó. Ektorfiya hamlar zimmadar ókkol edde hosúrban ókkol, naforoti tokrir goríya edde naforot foida goríya ókkolor hílaf zoldi karwai gora foribó. Hókumotor torfottí zimma yían zodi ada nogoillé ar naga goillé koum hótom karwai jenosaidor tokka mani loiyé dé yían mozin nicána banaiyé dé ítararé hefazot goríbolla dec bidecor somajottí sual juab sára zimma ekkán boni zaibogói. Ínor babote Amerikat asé dé civil rights movement e U Thein Sein or hókumotottí ek nombor, Rohingya ókkoloré aramor sáte nosoli koumor tokka wapes de félaibolla. Dui nombor, fozzatore bordac gorí ziyolot edde ziyolot dilla táka foredde fottí farar fottí zagar Rohingya kame hode honsi musolman ókkol edde oinno musolman ókkolor hána fina, sehet, biddar mamela zoldi fura gorí dibolla, noóile fura goríbar intezamor ijazot dibolla. Tin nombor, oinnai gorí bon gorí raikké dé fura Bormar musolman ókkoloré zoldi eri dibolla dimand goijjé. Endilla Malaysiat asé dé tonzim Mehrume yó Amerikar President Obamar ere dorhás gorí dimand goijjé. Lekin Bormar mazé ektorfiya hamla fán naforot foida óde endilla postar ókkol lagai uskai diyat asé. Ehóno Pakokku mazé musolman ókkolor uore naforot foida fán postar ókkol lagai raikké, ziín hókumote tiya goraibar zorurot no buzé. Arkanor mamela hál goríbolla Mog edde Rohingya somaj dunuwaye deri fán kobul gorí fare dé endilla torika banai intezam gorí zaibo buli Bormar Vice President Sai Mok Heme hoiyé. Eprilor 28 tarikor mazé Bormar rajdháni Naypyidaw mazé goijjé dé Arkan cánti óibolla edde torokki óibolla solla mocuwarar ijlasor mazé Vice President Sai Mok Heme hoiyé dé. Lekin endilla hakikotor mazé intezam goijjé dé tokkar mazé no foóñse buli State Adalot sáb U La Thein e BBC sual juabor mazé hoiyé. Rohingya ókkol Bormar mazé óiye dé Rohingya ne Bangladecottí aiccé dé Rohingya takid goríyene intezam gorí zaibo buli Vice President Sai Mok Heme hoiyé. Arkanor mazé ektorfiya hamla, fozzat ar oin dórai diya no tákileyó domki ókkol aijjó asé buli yó hoiyé. Kiladangor mazé óiye dé endilla ektorfiya hamla dilla MSF Holland or mamela dilla ainda no fán hefazot edde kanunor bolbolar komitir torfottí intezam gorí za foribó buli yó hoiyé. Ar immigrationor torfottí decór mazé óiye dé Rohingya ókkol edde baátti aiccé buli hoódde ínor mamelaré fura fán intezam gorí zaibolla yó hoiyé. Lekin yar age President U Thein Sein e Arkanor mazé bátti goillé dé endilla honó Musolman nái buli yó hoiyé. Ar ehón begór kemp ókkolor mazé tákedde ítararé furafuri zaga dibálla yó hoi giyé. MSF or zagar mazé aiccé dé sehétor intezami ókkol MSF ottú ibára hom no fán intezam gorí zaibálla yó mocuwara diyé. Bormar Vice President Dr. Sein Mauk Khaing e Arkanor mamalar hotá hoódde woktot Kyaukphyu mazé decór edde bidecór Mog ókkole ijlas gorér. Ehón decór mazé somaj dunúar mazé nozor aiyé dé endilla honókkan mamala torokki óiye dé endilla dahá nozar buli U La Thein e BBC re hoiyé. Mongdor uttore Boli Bazaror mazé aáza goré dé Rohingya ókkolor fottí garítti fulice edde fulicoré sáat de dé ítara kimot uggúa wosul goré. Endilla gelle hailla Rohingya garí ekkanottí furafuri kimot wosul gorí no fare dé yíanolla garí soloiyaré dóriyene fulic edde fulicoré sáat doiyé ezzone maradóra goijjé. Endilla maradóra gorédde woktor mazé dahottí asé dé duandar zibár nam Liyakot Ali, bafor nam Fozu, fañsor háit bosór, íbaye surai loibálla kucíc goijjé. Ziyánolla Liyakot Aliré fulicor ofisar U Kyaw Kyaw Win edde íbaré sáat doiyá dunúzone bicí maradóra goijjé. Endilla bicí maradóra gorónor zoriya Liyakot Ali behúñc ói giyói, e halotor mazé Mongdor daktorhánar mazé niza foijjé. Mongdor daktorhánar mazé nizai baade beinna 10 baze intekal ói giyói. Yían óilde Mistar Khanor report. Mongdor elaka Zaillafárar mazé hána finalla bicí dukkót foijjé dé yíanolla gorifor halotor mazé só zon Rohingya oinno Rohingya fara ókkolor mazé sa samana besitó zaitó. Rohingya só zon iín Zaillafárattí ata asé Rohingya fara ókkolor mazé sa saman besitó zadde ere foñtótti Kholong Furan fara edde Noiya farattí ektorfiya hámla goríya Moge dóriyene bicí maradóra goijjé. Ítararé basai loibálla Konsek farar zimmadaroré defaraiyé. Konsek farar zimmadare ektorfiya hámla goríya Mogoré 1.5 lak thiañ diyene surai liyainné. Yían óilde Mong Rohingyar report.